Hajja, isumaqarluta tamakku qaangiutereertut. Aleqa Hammondip Kuupik Kleistillu Namminersorlutik Oqartussat aningaasaataannik atornerluisimanerat paasineqarmalli innuttaasut angerlarsimaffimminni immaqa taamatut eqqarsartut amerlapput. Qinikkat nuimasuut Namminersorlutik Oqartussat aningaasaataannik atornerluisarnerat qanoq ilillugu pinngitsoortissinnaavarput? Partiit aamma qanoq siunnersuutissaqarpat? Unnummi oqallitsitsinitsinni tamakku sammissavagut. Qulaarpaa siullermut isiginnaarluarisi. Partiit aallartitaannik pulaartoqarpugut, tamassi tikilluaritsi. Kukkunersiuisut ataatsimiititaliaq, kukkunersiuinermut ataatsimiititaliaq allagaqarniariartoq pisorpassuaqarpoq Naalakkersuisut allaat ulapputigeqisaannik. Politikkikkut pisimasut ilungersunarnerpaat ilaat inuiaqatigiit isiginnaartuuffigaat. Aallartiinnariannguarta. Siullermik Sara Olsvig naatsumik, illit qanoq pisimasut eqqaamasaqarfigivigit, sunaana peqqutaasut taamatut pisoqarnerat? Tassami ullut taakkua soorunami sukkasoorujussuarmik ingerlapput, aamma pisorparpassuupput, eqqaamasakka tassaanerupput, uagut Inuit Ataqatigiinniit qitiutitarput, tassalu pissutsit piviusut, pisut, qanorluunniit inuit oqalukkaluarpata, pisut tunngavigisagut tassaapput kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap ilisimatitsissutaa, tallimanngornermi septembarip 26-ani unnukkut. Taannalu atuaratsigu soorunami takusinnaavarput imaannaanngitsuusoq, ullunilu tulliuttuni naak allamut sangusaqattaarniarsarisoqaraluartoq, taannaavoq uagut tunngavigisarput, tassalu kukkunersiuinermi ataatsimiititaliap Inatsisartunut nalunaarutaa arlaannik ajortoqarneranik taassumalu uagut qisuariarfiginera. Partiit aamma sinneri taamatut apererusunnarput, Anda Uldum, illit qanoq eqqaamaviuk, pisoq sumik tunngaveqarpa? Tassami immaqa pakatsineq annermik uanga misigisimavara taamatut saqqummertoqarmat. Pissanganarsimavoq ulluni taakkunani ingerlasuni sunarpiaanersoq, tassami paasineqarsimasoq, kisianni ilisimatinneqariarmata Inatsisartut uagut soorunami arlaannik qisuariaateqarusussimavugut, taama kissaatigisimagaluarparput Naalakkersuisut namminneq qisuariarsimassasut. Kisianni taanna pisimanngilaq. Taamaammat partiit akimorlugit soorunami oqaloqatigiittaqattaarpugut, qanoq iliorluta una anigorniarsarissavarput ikioqatigiilluta. Taamaalilluta taama oqaluuserisassamik saqqummiivugut partiit akimorlugit. Nico Olsen. Soorunami tamatta immaqa neriuutisimanngisatsinnik aamma pisut taakku pisimapput. Taanna tamatsinnut inuiaqatigiinnut ajuusaarnarpoq aamma uagutsinnut. Uangalu siullermik tassa paasivara imaattoq. Immikkut ittumik qanoq-oqarneratigut aatsaat paasissutissat siulliit taamaalilluta pissarsiarivagut. Taava erniinnartumik qujanartumik illuatungiliuttut partiiusugut tassa Inuit Ataqatigiit, Demokraatit aamma Partii Naleraq oqaloqatigiinnerat aallartippagut sukumiisumik. Taakkulu qisuariarnerit siulliit aallaavigalugit aamma pisussat naalarnisimavugut aamma allaqqussinnaanngitsumik inatsisinut unioqqutitsinerit pisimammata imaannaanngitsumik pisoqartussaasoq taanna naatsorsuutigisimavarput. Hans Enoksen. Tassa soorunami pisut tamatsinnut politikeriinnaanngitsunut inuiaqatigiinnullu tamarmik sunniuppoq, pisoq ilungersunarpoq aamma takorloorsimanngisaannarpara taamaattoqarnissaa. Uanilu tassa qulakkeerniagassarput taama pisoqaqqinnginnissaata anguniarnissaa. Kisianni tassa pakatsinarpoq soorunami aamma naalakkersuinikkut suliaqartut uagut isigineqarnerput pitsanngorsarneqanngimmat tassa. Isigineqarnerput appasissorujussuarmut inissikkaluarpoq, kisianni qujanartumik tassa immaqa ilorraap tungaanut saakkiartulissaaq torersumik oqaloqatigiinnerit ingerlanneqalerpata. Knud Kristiansen. Aap, tassa soorunami una pisoq imaannaanngilaq, taavalu aamma uagut naalakkersuisoqattaarasutut paasigatsigit soorunami kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap ilisimatitsissutaa Inatsisartunut taanna aallaavigalugu aamma soorunami suleqatigullu ataatsimiippugut, grupperpugut Siumukkullu. Taava soorunami pingaaruteqartatsinnut uani apeqqutit immaqa pingaarnertut marluupput, unioqqutitseqarpa? Taavalu oqaaseq maani atoqattaarneqartutut atornerluisoqarpa? Taavalu aamma malittarisassat taakku atuuttut suuppat, qanoq ippat? Taavalu aamma kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap suliaq sumut killippaa aamma qaqugu naatsorsuutigissavarput tamaat paasissanerlugu. Tassa killiffipput tassaniissimavoq. Pisorpassuarnut sunaana peqqutaasimasoq, Karl-Kristian Kruse? Tassa siullermik soorunami inuiaqatigiit ingerlanneqarneranni taamatut pisoqarnera tamatsinnut ajuusaarnarpoq. Politikerinut aammalu inuiaqatigiinnut. Tassami Inatsisartunut qinerseqareernerata kingorna qaammatit 17-it sinnilaarlugit sulineq ingerlareernerani taamatut pisoqarnera assorujussuaq ajuusaarnarpoq. Pissutigalugu inuiaqatigiinnut ingerlatsinermi massakkut qaammatit ingerlanerini ukiuni tullernut pingaartumik aningaasat inatsisissap suliarineqarfissaani taamatut saqqummertoqarnera assorsuaq pakatsinarsimavoq. Aamma inuianni qinerneqarnitsinni aprilip tallimaani siorna ivertinneqaratta pinerluuteqarsimannginnitsinnut uppernarsaasoqarpoq. Tamatuma malitsigisaanik ivertinneqarluta sulisinnaalerluta. Soorunami tassani eqqaamasassarput inuttut pingaaruteqartoq tassaavoq malitassaqaratta. Taakkualu malitassat inuttut qinikkatullu sulinermi eqqumaffiginissaat pingaaruteqarpoq. Massakkut pisumi ajuusaarnartumi killissamik qaangiissimaneq inuit piliarisimasaat taanna aallaaviuvoq. Taannalu ajuusaarnarpoq aamma taamatut pisoqaqqinnginnissaanik tamatta partiit siunnerfeqarnerput inuiaqatigiinni malugineqarsinnaammat nuannerpoq. Tassalu inuiaqatigiit aningaasaatai taamatut atorneqaqqissanngitsut partiit tamarmik taamatut siunnerfeqarnerat uanga aamma Siumumi taamatut isumaqarluta oqaatigisinnaavara. Atu kingumut qivialaariarta. Ullut unnuallu tallimat pillugit ilanngutassiaq takulaariartigu. Tallimanngorneq nalunaaqutaq 22.08. Tusagassiuutinut nalunaarut una nassiunneqarpoq. Aleqa Hammond nunatta karsianit atortarsimavoq. Uannut tunngassuteqartumik pisuni. Arfininngorneq nalunaaqutaq 18.30. Ikkut atorneqarsinnaavoq. Aleqa Hammond tusagassiortunik katersortitsivoq. Naalakkersuinermik suliaqarnini annaanniarsaralugu akiuutileruttorpoq. Privatimik atugassarinngilara. Ataasinngorneq. Nu har jeg ikke set. Isornartorsiuinerit imaaginnalerput. Uanga akuersaarsinnaanngilara taamatut atornerluisimanera. Kuupik Kleistip Inatsisartunit tunuarnini nalunaarutigaa. Tassa toqqaannartumik patsisaasoq tassaavoq piffissami kingullermi arlariulluta Namminersorlutik Oqartussanut akiitsoqalersimanernitsinni tunngassuteqartoq. Aleqa Hammondili suli akiukkaluarpoq. Akiligassiissumik, imaluunniit akiliiqqusissumik nassiunneqartarsimasut. Taannalu qimarratigineqarsinnaanngitsutut oqaatigaa tallimangaarluni. Tassa qimarratiginninnerunngilaq. Naamik, qimarratiginninnerunngilaq pissutigalugu. Akiligassat uani nassiunneqartoq. Marlunngorneq. Inatsisartut ammaanersiornermut atatillugu naalagiareerlutik anillammata akerliussutsimik takutitsisunit nipitoqisunit suaartarfigineqarput. Tatiginninnginnermik taasinermi Aleqa Hammond aninguivoq sulinngiffeqarnissaalu akuerineqarluni. Siumukkormiut Atassutikkormiullu ilaat oqiliallapput. Tamarmiunngitsulli. Oqaatigilara tassa. Pingasunngorneq. Nalunaaqutaq 10.00. Jens Erik Kirkegaard, Nick Nielsen, Steen Lynge aamma Sivert K. Heilmann naalakkersuisunik tunuarnertik nalunaarutigaat. Taamaaliniariartoq partiit akornanni ulapputtunnguaqalerpoq. Uatsila oqaaseqassanngikkallarpunga. Massakkut aallartimik siulittaasoqarpoq tassa. Nalunaaqutaq 16.45. Malillugit siulittaasumik Naalakkersuisuni siulittaasuugallartoq Kim Kielsen tunniutiinnarpoq qinersisoqarnissaalu suaarutigalugu. Naak ippassaammat ersareqqeqqissaartumik aamma oqariartuutigisariaqartaraat qulaajagassat qulaajariarlugit. Maani aallakaatitsivimmi aamma pulaartoqarpugut, tassaavorlu tusagassiortoq. Tusagassiornermi immikkoortortami aamma ingerlatsisuusoq Naja Paulsen, illit aamma tikilluarit tamaanga. Qujan. Ukiorpassuarni politikkimi illit malinnaasuuvutit. Una pisoq kingulleq eqqarsaatigalugu illit qanoq nalilerusuppiuk ukiut siulini pisarsimasut eqqarsaatigallugit? Ukiut siuliinut sanilliullugu persuarsiornarnerusutut nalilerniarpara. Sakkortunerugami pisoq, taavalu aamma malunnarluni innuttaasut akerliunerat sakkortunerujussuusoq qangami naleqqiullugu. Sooruna tassunga killeqqittagut? Isumaqarpunga sivisuumik, sivisulaartumik taamatut pisoqarsimanini taamatut pisoqaqqinnera. Isumaqarluta immaqa taamatut pisoqaqqinnavianngilaq, kisianni tassanngaannarujussuaq pisut taamatut kinguneqarput. Taavalu aamma ukiut kingulliit inuit innuttaasut atugarisaat eqqarsaatigalugu pissutsit ilungersunartut innuttaasunik atuupput, suliffissaaleqineq qaffakkiartuinnartoq, taavalu aamma soorlu ineqarnermut akiliutit qaffattut, inuuniarnermi atugarisat ataatsimut isigalugit ilungersunarsigaluttuinnartut. Tamakkua innuttaasunik amerlasuunik atugarliortitsipput. Taamaattumik innuttaasut karsianninngaanniit taamatut aalliinnarluni pimmatiginninneq taamatut taasariaqarmat. Taanna assorujussuaq aalassatsitsigut inuinnaq akornanni. Atu assersuuteqalaariarta. 35.455 kroner. Tassaapput ilaqutariit Oostamaannikkut. Nuumminngaanniit Københavnimut siumut uterlugulu akisunermut timmisartumik angalasimanerannut tunngasoq. Taakkua Namminersorlutik Oqartussat akilerallarsimavaat aprilimi 2013-imi. Kingornatigullu aamma akileeqqusissutit arlallit Aleqa Hammondimut takkuttarsimapput akilerneqarsimanatilli. Naak Namminersorlutik Oqartussat malittarisassaanik allaqqagaluartoq angalaneq pitinnagu aningaasat akiligassat akilereertussaasut. Tamannali pisimanngilaq. Karl-Kristian Kruse, Siumut partiiuvoq imminut tulluusimaarutigisoq. Nunatsinnik ineriartortitseqataasoq. Tamannalu pillugu ataqqineqartariaqarpoq. Illuatungaatigulli pisoqartarpoq ilissi naalakkersuisuutitassinnik aningaasanik taamatut atornerluisoqartartunik. Sooruna? Tassa soorunami uani pisumi siuliani oqarnittut pisut ilungersunarpoq. Aammalu ilaatigut massakkut naalakkersuinikkut ingerlatsinermi killiffiusoq imaannaanngitsoq nalaateqqipparput tassalu naalakkersuinikkut malitassat malinneqarnerminni sanioqqunneqarsimammata. Taannalu naalakkersuisut siulittaasuat ilisimatitsissutsit saqqummiunneqarneratigut aamma inuiaqatigiinni suaarutigivaat nassuerutigalugulu taamatut iliuuseqarsimanini. Siumup naalakkersuinikkut suliaqarnermini siunertarinngisaannarpaat taamatut ingerlatsisoqassasoq. Kisiannili. Karl-Kristian Kruse, kisianni aamma ilissi partiiqatissinnik soorlu taamanikkut Jonathan Motzfeldt aamma Hans Enoksen peqataanikuuvoq. Jørgen Wæver Johansen aamma siornatigut politiinut tunniussaanikuupput. Sooruna taamatut ingerlaannartusi? Tassa soorunami partiit ilumini inuit ataasiakkaat iliuusaa inuit kukkussuteqartut taakku akisussaaffigivaat, uangalu massakkut maaniinninni Siumup siunnerfigisaa aallaavalugu maaniippunga, tassa Siumup pilersinneqarpoq 1977-imi inuiaqatigiit nunami nammineq aqutsinissaat aallartinneqartariaqarmat. Massakkut kinguaariinni kinnerani oqaluttuarisaanermi kukkussutaasut aammalu inuiaqatigiit ineriartortinneqarnerat akisussaaffiit taakku tigummivaa aamma qimarratigissanngilagut, kisiannili uani pisumi ilungersunartumi taamatut nalaatisoqaqqinneratigut suli ingerlatsinitsinni sukanganerusumik ingerlatsinissamik pisariaqartitsigut nalunaarneqarsinnaavoq oqaatigineqarlunilu aamma taanna eqqartorparput. 2009-mi qinersisartunit pillarneqangaatsiarpusi ajorsarassi. Ilaatigut aamma taakku tunngaveqarput aningaasanik atornerluisimanermut tunngasuni. Ilikkarnikuunnginnassiuk tamanna iluamik aqunnissaa? Tassa soorunami taamatut apeqquserneqarsinnaavoq, kisianni tassa inuiaqatigiit ingerlanneqarneranni inuit qinigaattut demokrati aallaavalugu inuit sulisitsisut qinerneqartarput, qinerneqarnitsinnilu sulineq aallartittarlutigu. Taakku akornanni kukkusoqartarsimavoq aap, taakkualu kukkussutaasarsimasut ilinniarfigalugu ingerlavugut. Taamaammat uani kukkussutit aammalu kukkusoqaqqinnissaat siornangerlugu oqaatigineqarsinnaanani, kisianni inuuneq tamarmik ilinniarfiuvoq aamma partiit ilumini tamanna pinerussimatissallugu. Imaappanerujorsorsinnaanngilasi taamatut pisoqaqqissannginnerat? Tassami inuit qinigaattut pisussaaffigivarput malittassavut malissallugit. Taannalu ataqqivara aamma Siumumi ataqqissavarput, kisiannili inuinnaavugut tamatta partiimi sumiikkutta aamma tassani kukkusoqarsinnaasarput, kisiannili pisussaaffigivarput eqqumaffigissallugu qinigaagutta malittassavut suuppat inuit eqqumanngitsoorfigisarsimasaat tassaapput malitassat malittarsimannginnamik. Taannalu soorunami uagut partiimi ilitsinni nammineq aaqqitassarivarput aammalu aaqqissallugu oqaloqatigiissutigalugu. Knud Kristiansen, ilissi naalakkersuisuutitaqarnissinni sooq tamakkua nakkutiginerunnginnassigit? Isumaqarpunga uagut akitsiaqataasutut ataasiaannarsimanngilagut naalakkersuiseeqatitsinnut, ukiut siulianili arlaat tungaatigut Naalakkersuiseeqatigiinnermi isumaqatigiissutit naalakkersuisunut tunngasut arlaatigut uparuarniaraangatta tamatigut ingerlatitsisarpugut. Partii Inuit aamma ilaagallarmata. Taavalu aamma pisut siuliit aamma eqqarsaatigalugit aamma sakkortuumik qisuariartarnikuuvugut. Una kingulleq pisoq eqqarsaatigalugu sakkortuumik suleqatigut Siumukkut aamma apuutsivigivagut, Knud Kristiansen. Malittarisassanik sukaterisariaqarput. Ulloq kingulleq allaat tikillugu ilissi tapersersuivusi Aleqa Hammondip sulinngiffeqarnissaanut allaat akuerseqataallusi. Una malugineqassaaq uagut naalakkersuiseeqatigiinnermi isumaqatigiissut taanna illersorparput naggataat tikillugu. Apeqqutaasimanngilaq Aleqa Hammondiunersoq, Sivert K. Heilmanniusimanersoq, naalakkersuiseeqatigiinnermi isumaqatigiissut uanga naggataat tikillugu illersorparput. Tassa taanna uanga illersugarput. Siumukkuinnaanngillalli. Inuit Ataqatigiit siuttuuneranni aamma pisoqarpoq, tamanna pillugu ilanngutassiaq maanna takussavarput. Kisianni una unneqqarissamik oqaatigissavara imatut annertoorujussuartut isiginikuunnginnakku ila Namminersorlutik Oqartussanut aningaasatigut sorpassuarujussuit akulerisimasut akornanniikkami aamma soorunami akiligassaqartuaannarpunga assigiinngitsut. Tassa nalunngereeraluarpoq akiligassaqartoq, soormi taava akilinnginnakku ingerlaannaq. Sianiilliorneq pissutaalluni. Inuit Ataqatigiit, ilissi Siumumiit pitsaaneruisi? Isumaqanngilanga uani partiit arlaat pitsaanerunersoq apeqqutaasoq. Uani apeqqutaasoq tassaavoq malittarisassat inatsisillu unioqqutinneqarsimapput. Taamaammat septembarip 26-ani unnukkut nalunaarfigineqareeratta Inatsisartuni uagullu aamma unnuk taanna Inuit Ataqatigiinni ataatsimeereerluta ingerlaannaq angerlarpunga nalunaaqutissannik allakkiartorlunga. Tassanilu erseqqissumik allappunga Inuit Ataqatigiinniit kina pineqaraluarpat, partii sorleq pineqaraluarpat, pisoq akuersaanngilarput, unioqqutitsisoqarsimanera akuersaanngilarput. Taanna erseqqittorujussuarmik ullup tulliani arfininngornermi avammut nalunaarutigaarput aammalu Radioavisikkut toqqaannartumik oqaatigalugu. Uagullu kinguneqartipparput, uagut partiitsinni kinguneqarpoq ingerlaannaq. Taannalu isumaqarpunga uani qitiutinneqartoq suliami uagutsinniit. Tassa unioqqutitsisoqarsimaneranik takussutissanik tunineqarpugut, ilisimatinneqarpugut kukkunersiuinermut ataatsimiititaliaminngaanniit, taannalu qisuariaateqarfigaarput kinguneqartillugulu. Qanoq ilissi qinersisartut neriorsorsinnaavisi taamatut pisoqaqqinnginnissaa anguniarlugu? Erseqqissumik oqaatigeqqikkusuppara Inuit Ataqatigiinni akuersaanngilarput taamatut aningaasanik nunatta karsianeersunik atornerluineq. Taamaammat neriorsuutigissavarput soorunami aammalu oqaatigisuaannassavarput akuersaanngilarput, naammaleqaaq taamatut ingerlatsineq, uatsinnut kinguneqareerpoq aamma kinguneqartereerparput, massakkullu nutaamik aallartinnissaq tullinnguuppoq. Naja Paulsen. Taamaaliortarneq politikkikkunni ileqquinnarsimanersoq taamatut atornerluisarneq. Taamatut isigisariaqarpoq. Aatsaammi taamaalisoqalinngilaq. Taamaattussaanngikkaluarpoq. Kisianni ileqquliunneqarsimavoq katakkuminaatsinneqartoq. Isumaqarpunga tamatumunnga pissutaasoq sungiussiinnarsimaneq. Taavalu aamma innuttaasut kiffaattut atorfimmi ataqqinninnginneq. Ila taamatut politikeritut atuuffik allatulli atorfittut piumasaqaateqarpoq. Naalakkisaarfigisariaqarpoq innuttaasut oqariartuutaat, tatigalutik qinerpatsigit taavalu naatsorsuutigaarput suliaq iluamik naammassissagit. Taanna atuunnerusariaqalerami nunatsinni. Naja Paulsen, pulaartuuninnut qujavugut. Ilanngutassiami isiginnaaqeqqissaagut, tamatumuuna Transparency International Greenlandip, tassalu peqquserluttuliorneq pinaveersaartinniarlugu suliniaqatigiiffimminngaanneersoq siulersuisuni ilaasortaq Tine Paas apersornikuuarput pisimasunillu aamma naliliitillugu, atuup takulaariartigu. Kisianni nammineq aqutsisuulluni maani Ilisimatusarfimmi uanga nalunngilara killissaq sumiinnersoq. Taamaattumik qamuuna inuttut nammineq killissaq taamatut akisussaaffimmik tigummigaanni nalunngittariaqarpoq. Aamma taamatut inissisimagaanni inatsisit suunersut piumasaqaataasut suunerlu aamma ilisimareqqissaartariaqarput. Arlalinnik pinaveersaarisinnaasunik systeminik peqarpoq. Taamaattumik Aappaatigut tupinnalaarpoq ullutsinni taamatut pisoqarsinnaammat. Partii Naleraq. Ilissi tatiginnikkunnaarnermik taasisitsivusi. Nunatta karsiani ilissi tigusinaviannginnersi pillugu qinersisartut qanoq neriorsuuteqarfigisinnaaviuk? Tassa uani siullermik oqaatigissavara inuttut nakkarsaarujussuaqattaarneq taanna toqqissisimananngimmat. Inuit misigissuseqarput, ataqqinassuseqarput, inuillu ajortuliorsimasut, suujunnaartigiullugit massakkut eqqartuunniarsarisaqqaarpagut. Taakkua isumaqarpunga mianersorfigineqartariaqartut. Uani atornerlunneqarsimanerat pivagut. Ilissi qanoq neriorsuuteqarsinnaavisi tamatuma pinngitsoortinnissaat? Uanga misilittagaqarfigaara aamma taanna Naalakkersuisut siulittaasuattut sulinikuuninni inatsisit malinneqarnissaat uannut pingaaruteqartuaannarnikuuvoq. Aamma taasititsinngikkaluarlunga Inatsisartuni illersuinngikkaluarlunga paasigaakka ingerlaannaq kukkussuteqarsimasut oqartarpunga tassa. Tassaniissinnaanngilatit allatulernaqaaq ingerlasariaqarputit. Tassa taakkua Partii Naleqqami aamma naqissuseqqissavagut. Malitassagut malinneqassapput, allatulli inatsisit alaaniippugut, aamma uagutsinnuinnaq taakku atuutinngillat, aamma innuttaasunut tamanut atuupput, taamaammat ataqqeqatigiilluta politikkikkut silinerit toornerulernissaat aqqutissiuuttariaqarparput massakkut uagutsinnut pisuutittaqattaarluta nukinnik asuli atuiffigaarput, suliassarpassuaqarpugut, innuttaasut ajornartorsiuteqartorujussuupput, uanga atorusunneruara innuttaasut kiffartuunneqarnerannut nukikkaat atussallugit, meeqqat isumassorneqarnerannut utoqqaat inuusuttut allarpassuillu ajornartorsiut taakkua suliariniartigit inuttut ataasiakkaarluta nakkarsaanerit peqataaffiginerit uagutsinnut aamma ilungersunartorujussuuvoq. Knud Kristiansen, ilissi Atassumminngaanniit, qaqugu iluarsaassissavisi? Tassa una qinigaaffiup maani qaangiittoq. Piffissaq kingulleq tassa 28-ani aamma piumasarinikuuarput, maleruagassat uani qitiusorujussuusut taakku sukaterneqassasut. Aamma taanna qinersineq qaangiuppat, qinersinerit kingorna aamma Atassummi Inatsisartuni ilaasortanngorumaartussat aamma taanna ilungersuutigissavaat. Taamaalillutik siunissami kikkuugaluarnersut naalakkersuisunngorumaartut maatittaqattaarnagit, una malittarisat ukiorpassuit taakku pingasoqiusat ukiorpassuit atorsimapput. Taamaammalli isumaqarpunga siunissami qularnaarneqartariaqartut ersarissunik, naapertuuttunik taavalu aamma malittarisat pingasoqiusaanut ila ataaseq sananeqarnissaa. Taamaasilluni siunissami aamma innuttaasut imaattunnalaataqarnermik aamma toqqissimannginnissaat angeqqissanngilarput. Ilissi aamma imaappoq sukkasuumik qisuariartalissuusi utaqqinagit arlaat aninissaa utaqqillugu pinnaq. Tassa una pisoq nalilersuinnaavinnikuuarput. Soorunami politikkikkut sulineq taamaappoq. Nalilersuiuarpugut tiimimiit tiimimiinngilaq, minutsimiit minutsimut nalilersuisimavagut immaqa taama oqaraanni. Taamaammat aamma aalajangiisimavarput, aamma qujanartumik siulittaasoqarfiup taanna uppernarsarpaa. Tassa imaappoq kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap suliaq nangissavaa. Taamaammalli tassani toqqissisimavugut, kisiannili illuatungaani malittarisassat taakku sukaterneqartariaqarput. Isumaliutissiissutut suna allannguutigissagamiuk taamatut unioqqutitsinerit pereersut? Tassa uani maani eqqoriartarisinnaanngilara, taanna saqqummiunneqartutut pillugu utaqqiinnartariaqarpugut. Nuna ataasiusoq inuiaat ataatsimoortut tassaapput naalakkersuisooqatigiit ukua kingulliit oqariartuutigisaat pingaarnertut anguniagassatut qulequtarisaat. Tamannalu maanna immaqa qimangaatsiarsimavarput. Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinnerat ammarlugu ingerlaaqatigiinnermi pisoqarpoq, tassa ingerlaaqatigiittoqarnerani naluneqanngitsutut akerliussutsimik takutitsisoqarmat. Politikki pillugu naliliisartumik aamma pulaartoqarpugut, oqaluttuarisaanermi immikkut ilisimatusarsimasoq Daniel Thorleifsen tikilluarit. Qujan. Ukua akerliussutsimik takutitsisut illit aamma tusarsimassavatit. Qanoq illit naliliiffigerusuppigit, sooruna taama pisoqartoq? Tassa inuiaqatigiit malunnarpoq aamma massakkut naalakkersuisuni suliaqarnikkut, suliaqartut. Taavalu inatsisinik malittarisassanillu imatut unioqqutitsisarnerat inuiaqatigiinninngaanniit aamma akuerineqarunnaartoq. Malunnartorujussuuvoq uani akerliussutsimik takutitsineq assorujussuaq aamma sakkortuvoq. Taassuma takutiinnarpaa aamma inuiaqatigiit nuannariunnaaraat, aamma akueriumajunnaaraat taamatut naalakkersuinermi unioqqutitsilluni iliuuseqartartoq. Atassut aamma apererusunnarpoq tassani ilissi qanoq misigaasiuk? Tassa soorunami ajuusaarnartorujussuuvoq uani pisoq tamaat eqqarsaatigalugu ajuusaarnartorujussuuvoq, kisiannili tupigusuutigaarput aamma illuatungaani siusinnerusukkullu pisimanngimmat. Nalaatsornerinnaasimassaaq. Kisianni takutiinnarpaa inuiaqatigiinni qanoq pingaaruteqartigisut naalakkersuisut ersaritsinik malitatseqarnissaat. Daniel Thorleifsen, inuiaqatigiinnut una qanoq kinguneqassava pisoq? Tassa qularnanngilluinnarpoq taamatut massakkut pisartut politikerinut isiginnittarnermut aamma ajoqusiisoq taanna. Kialuunniit taanna takusinnaagunarpaa. Siornatigut taama pisoqartarneratigut akerliuneq immaqa annikinnerusimavoq, aamma demokrati ineriartortuuvoq, massakkut maanga killissimalerput taamatut pisartut akueriumaneerullutik. Taamaalilluni aamma massakkut taanna ilinniutigisariaqarpaat tamarmik akuersaarunnaarmata inuiaqatigiit Inatsisartut nammineq inatsisiliortut, taava politikerit, naalakkersuisut, inatsisit atuutsitsisut, taamatut immikkut isigineqarlutik, immikkut isigineqartutullusooq pillutik iliuuseqartarnerat inunnut tuppoq, imannallu isumaqarluni inuit, inuinnaat allanut inatsisit atugaqarput, politikerit inatsisit allanut atugaqarput. Kisianni taamaannginnami. Taanna tamarmik takuaat oqarlutillu. Naligiimmik inatsit tamatsinnut atuutissaq. Sara Olsvig, illit akerliussutsimik takutitsineq qanoq illit paasiviuk? Tassami tassani ingerlaaqatigiinnermi immaqa uanga politikkikkut sulileramali sakkortunerpaamik misigisaqarpunga. Aliasuutigaara taamatut pisoqarnera. Soorunami nuannaarutissaavoq innuttaasut isummaminnik annissimmata tassani. Kisianni tassani ingerlaaqatigiinnermi aliasunneq misigivara. Tassami tusaaneqarsinnaagami aamma malugineqarsinnaalluni ukiuni kingullerni inuiaqatigiinni avissaartuuttugut. Uanilu avissaartuunnerup tamassuma erseqqeqqeqqinnaartumik takutinneqarnera soorunami taanna aliasuutiginngitsoorsinnaanngilara. Aamma uani akerliussutsimik takutitsinermi isumaqarpunga unarpiaq pineqartoq, una saageq kisimi pineqanngitsoq. Aamma ukiuni kingullerni allat pisimasut katersuussimallutillusooq taama sakkortutigisumik naggataatigut akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. Aamma arlaleriarlutik akerliussutsimik takutitsisoqarnikuuvoq allat pisut peqqutigalugit uani qinigaaffimmi. Una kisianni sakkortunerpaatut soorunami takusinnaavarput, sakkortunerpaatut taaneqarsinnaavoq aamma anillaffigigatsigit innuttaasut tassani najuuttut. Assorsuaq uanga tassami tupaallaqqavunga taama nipaat aammalu kamassaqarnerat sakkortutigimmat. Nico Olsen, ilissi qanoq una paasivisiuk akerliussutsimik takutitsineq? Soorunami assigiinngitsunik isigineqarsinnaavoq inuiattut oqaluttuarisaanerput qanoq ingerlaarsimanersoq. Aamma ullumikkut pissutsit ataatsimoortikkaanni soqutiginartorujussuarmik pisoqarpoq. Imaanngikkaluartoq taanna inatsisinik saneqqussilluni pisoq soqutiginartuusoq. Kisianni inuiaqatigiit ullumikkut killiffiat uagut tusartakkatsinni politikkerit qanga assorujussuaq piisaakalaartarsimasut tusartarpagut, allaat Naalakkersuisut siulittaasuanni festattartunnguit, ila politikkerit oqaluttuartarnerisigut. Tamakkua pisarsimasut akuersaaruminaattut inuiaqatigiit eqeeriartornerani aamma massakkut ersersitsinerup una amerlanerussuteqaqqalaaginnarneq toqqammavigalugu naalakkersuinikkut pissaanermik tigumminnittarneq taanna akuersaaruminaattorujuk. Aamma uran pillugu oqallinnermut taanna ersersinneqarpoq. Taamaattumik ullaaq oqallinnitsinni uanga oqaatigivara amerlanerussuteqaqqalaaginnartoqartillugu apeqqutinik pingaarutilinnik inuiaqatigiinni tamanut attuisuni. Taava allatut suleriaaseqartoqartariaqarpoq. Toqqissisimasumik inuiaqatigiit ingerlaqqinnissaannut qulakkeerisumik. Kisianni apeqqutinnut atatillugu isumaqarpunga tamatsinnut ila issuttuutaasoq una inuiaqatigiit taama ajornartorsiuteqartigisut aningaasarsiornikkut killiffeqarluta tassani taamannaana ingerlatsisoqarsinnaanngitsoq. Hans Enoksen, illit qanoq paasiviuk taamatut akerliussutsimik takutitsisoqarnera? Tassa soorunami ilungersunartorujussuuvoq tamatsinnut aamma pingaartumik uagutsinnut oqaluffimmi naalagiarluta silataatungitsinni nillialillarmata toqqissisimananngitsorujussuuvoq aammalu pissuserissaarnissamik oqariartuuteqarlutik takkuttut. Takuarput pissuserissaarnissamik oqariartuutaat ilaatigut uniorluinnarlugu inuit pissusilersortut tassa. Kalaallit uagut eqqarsartaaserput malillugu oqaluffik inniminartuuvoq. Aamma taassuma mianerineqarnissaa siunissami eqqarsaatigisariaqarparput. Tassa pissuserissaarnissamik politikerinut oqalussagaanni aamma inuit namminneq pissuserissaartariaqarput ataqqinartumik takutitsillutik. Taava sunniuteqarnerussaaq aamma tassa. Uani soorunami sunniuteqartorujussuuvoq eqqarsarpunga tassa inatsisit malinneqartussaaneqarnerat oqariartuutigineqartoq taanna eqqorluinnaqqissaarpoq. Taamaammat uani oqallinnermi Inatsisartuni ersarilluinnaqqissaartumik uagut isumarput oqaatigisaqattaarparput. Inatsisit malinneqartussaapput. Aamma inersuarmi uani imaaginnanngilaa ataatungaaniittut taamaallaat piumasaqassasoq. Kisianni sakkortoqaaq misigisaq aamma puigornavianngilarput. Anda Uldum. Tassa ulloq taanna ilunngunartupilussuuvoq oqaluffimmiit Inatsisartut ataatsimiittarfiata tungaanut pisulluni. Qiasunngunaannarpoq. Kanngusuppunga uanga pisukkama tassani inuit taama misigissutsiminnik takutitsinerat sakkortutigingaarmat. Akisussaaqataasutut misigisimaneq, soorunami akisussaaqataagama Inatsisartuni ilaasortaallunga, taavalu aamma kinguneqartitserusunnerat malunnartupilussuugami, taamaammat arlaatigut immaqa USA Rolf Vedel politikkimulli appakaakkama aatsaat taama sakkortutigisumik misigissutsikkut attortinnartigisumik misigisaqarpunga taamatut pisulluta. Kisianni tupaallannartuisa ilagigamikku kisianni tassani innuttaasut silataani ila akerliussutsimik takutitsereerlutik oqalugiarfigivagut soorunami amerlanerpaat, kisianni parti akisussaanerpaaq anillalluni oqalugiariartunnginnera taanna uanga assut pakatsissutigivara ulloq manna tikillugu, uagut soorunami neriorsuuteqarpugut innuttaasut nipaat tusaallugu suliartorniarluta Inatsisartut ataatsimiittarfianni. Kisianni taanna anillalluni innuttaasunik eqqissisaanissaq, tassami tusarnaariartornissaq taanna pinngitsoornera assut pakatsissutigisarpara ulloq manna tikillugu. Karl-Kristian Kruse. Tassa soorunami politikkikkut suleqataalersimalluni pisoqarnera sakkortuvoq. Taanna miserratissaanngilaq. Ilaatigut oqaluffimmi ingerlaarnermi eqqarsaaterpassuit sarsivaffigivaat. Nunami najukkatsinni ilaatigut siunissamut aarlerittannermut allaat misiginarpoq. Taama akerliunik sakkortutigisoq misigalugu. Taamaattorli politikkikkut sulinermi suleqataalersimagaanni inuiaqatigiinni politikkikkut 2000-ikkut aallartinneraninngaanniit pissaaneqarnerup tigummineqarnissaanut pissaaneqarniunnerup aqqanik uanga aallaaveqarsorivara. Tassami suleqataalerninni malugisinnaasara tassaavoq naalakkersuinikkut suliaqarsimasut akornanni sakkortuumik isornartorsiuineq ilaatigut qulequttat pinnagit ingerlanneqarnera annertusimavoq. Inuiaqatigiit ullumikkut ajornartorsiorfianni, aatsaat taama ajornartorsiortigiffianni, inuiaqatigiit taamatut pisoqarnera siunissami aarlerittannarpoq. Kisianni isumaqarpunga uani inuiaqatigiit amerliartunngitsut 56.000 missaani politikkikkut sulinermi partiit qalipaasersorluni inuiaqatigiit atugaanni pitsanngorsaaniarnermi taanna allanngortittariaqartoq. Pissutigalugu inuit amerliartunngillat inoqarfiit 74 tamarmik ineriartorusupput. Kisianni politikkikkut akisussaaffimmik tigumminninnermi ilaatigut oqarnittut pissaaneqarusussuseq annertuallaarpoq. Kisiannili aamma partiit anguniagaqarnermi pissaaneqarusutut aqqaneq ilaatigut allaat partiit amerliartorput. Taamaammat inuiaqatigiit aggulinnera aamma amerliartorpoq. Kisiannili taakku inuiaqatigiit amerliartunnguit ataatsimoortissagatsigit aamma oqaloqatiginnissinnaassuseqarneq politikkikkut sulissagaanni annertuumik pingaaruteqarpoq. Kisianni uani pisoq ilungersunarpoq. Taamaattorli aamma politikkikkut sulinermi inatsisit malitassat inuiaqatigiinni tamarmik atuunneranni unioqatitsinermi taaneqartoq taamatut pisoqaqqinnginnissaanut tamatta uisinneqarpugut. Malitassat erseqqaareersimapput politikkikkut inuiaqatigiit ukiuni 35-ni nammineq aqutsinitsinni kalaallit malitassaliaat atorneqarput. Massakkut matussusiinnassanngilarput nutarterneqarnissaanut oqariartorneq. Kisianni malitassagut nalunaarutit, inatsisit, peqqussutit, kaajallalaatit tamarmik kalaallit aamma allasimasut pigivagut. Taamaammat inuttut politikkikkut sulissagaanni eqqumaffigisassat pingaaruteqarluinnarput aammalu politikkimi sulinermi inuttut imminut qaanginnginnissaq pingaaruteqarpoq annertuumik. Unnummut aamma peqataatitatta naliliisartut ilaatigut eqqartorpaat ajornartorsiutit inuiaqatigiinni atugaat soorlu suliffissaaleqineq. Aamma taakkununnga ilaapput soorlu aalisartut, aalisarnermut tunngasumik politikkip sangujoraartumik ingerlanneqarnera aalisartunut aamma ilaatigut naammagineqanngilluinnartoq. Assigiinngitsorpassuarnik ajornartorsiutinik peqarpoq inuiaqatigiit oqallisigitikkussutaannik iluarsitikkussutaannillu. Taakku aaqqittariaqalinnginnerigut taanna aamma apeqqutigerusunnarpoq. Sara Olsvig, Naalakkersuisuni illit massakkut siuttuusimasinnaagaluarputit ajornartorsiutillu atuuttut iluarsiniarsaralugit. Periarfissaq taanna illit sooq tigunnginnakku neqeroorfigitikkavit siulittaasunngornissaq? Uani pisumi qitiusoq tassaavoq Naalakkersuisuninngaanniit inatsisinik unioqqutitsisoqarpoq. Uagullu naalakkersuisooqataaliinnarsimagutta taava naalakkersuisooreersut tapersiinnarsimassagaluarpagut. Aammalu aappaattut neqeroorutigineqartoq, uagut naalakkersuisuuneq ikinnerussuteqarluta tiguinnarsimagaluarutsigu. Taava uagut, qanoq oqassuunga, naalakkersuinermi siuttuunermik inuiaqatigiinniit innuttaasuniit qinersisartuniit tunineqarsimassanngilagut imaluunniit tatiginnissusermik tunineqarsimassanngikkaluarpugut. Uagullu taamatut siuttuulissagutta taava tamanna siuttooqqusineq innuttaasuneersuusariaqarpoq. Taamaammat taakku ilissi tigusiinnarlusi aqutsillusi periilinnginnilasi ajornartorsiutillu aaqqitassat ilissi siuttuuffigalugit aaqqinniarsaralugit. Uani qinigaaffiup sinnera taamatut ikinnerussuteqarluta naalakkersuisunngorsimassagaluarutta sorpassuit iluatsissinnaasimassanngikkaluarput. Aamma isumaqarpunga uani qitiusoq tassalu naalakkersuinikkut ingerlatsinermik tatiginnissuseq appariarujorujussuarpoq takusinnaagatsigu unioqqutitsinerit ataasiinnaanatik amerlasimasut. Taamaammat uagut tunngaviusumik isumarput tassaavoq innuttaasut nutaamik aperineqartariaqarput. Taanna aallaqqaataaniilli oqaatigisaqattaarparput. Aammalu naalakkersuisuuteqartuni massakkut aperineqaratta naalakkersuisooqataarusunnersugut imaluunniit ikinnerussuteqarluta naalakkersuisunngorusunnersugut siuttutut, taanna naameerparput. Innuttaasut nutaamik aperineqarnissaat taanna pingaartikkatsigu aammalu naalakkersuinikkut ingerlatsinikkut aammalu inatsisartoqarnikkut tatiginassuseq pilerseqqissagutsigu taava nutaamik aallartittariaqartugut isumaqaratta. Anda Uldum, ilissi aningaasaqarnikkut akisussaassuseqartumik tunngaveqarlusi ingerlatsiniarneqartarpusi. Aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit allannguisoqarnissaanut siunnersuuteqarnikuupput. Sooq ilissi naalakkersuisuutitsigassasi tamanna anguniarsimanngilisiuk? Tassami naalakkersuisooqatigiinnermi isumaqatigiinniartarneri ingerlasarput, suna tamarmi perusutaq soorunami aamma iluatsinneqarneq ajorpoq. Kisianni aap massakkut piffissanngorsimagunarput uku iluarsartuusseqqinnerit reforminik taaneqartartut annertuut amerlanerussuteqarluartunik isumaqatigiissutigineqartalernissaat. Pikkoriffigisarsimanngilarput illuatungiliuttut peqataatinniarsarisassallugit makku suliassat sioqqullugit. Oqaloqatigiissimagaanni taava suliassat qaqillugit ajornannginnerusumik anguniagaq anguneqartarpoq. Taamaammat aap kingumut qiviarluni pitsaasimanngilaq immaqa taamatut angusat. Kisianni Siumut isigissagaanni kaammattuutaaginnarsinnaavoq tamatsinnut suleqatigiinnerulernissaq, taanna anguniarsarisariaqaripput. Innuttaasut qatsutigippai immitsinnut kimmaaterujoornerput, innuttaasut kissaatigivaat suleqatigiinnerunissarput, aamma taanna tusaanngitsuusaarnavianngilarput. Imaappoq ilissi naalakkersuisunngortitsisagaluarussi aamma isumaqatiginninniarnerit peqqutigalugit akisussaassuseqartumik aningaasaqarnerup ingerlatsinissaa pingaartitarsi aamma tunulliuteqqissinnaavasi? Naa, taamatut oqanngilanga. Soorunami akisussaassusilimmik ingerlatsinissaq taanna aalluttuassavarput. Kisianni peqataatitsinissaq illuatungiliuttuugaluarpata naalakkersuisooqatigiugaluarpata amerlanerussuteqarluarneq anguniarlugu isumaqatigiissutit siammasissut anguniarsariuassavagut. Kisianni soorunami akisussaassuseqarnerup aqqani. Hans Enoksen, ilissi partiiqarsi pilersikkassiulli qinersinissami suaarutiginnittoqarnissaa piumasariuartarsimavarsi. Inuiaqatigiit pillugit imaluunniit ilissi qinigaalluarnissarsi pillugu? Tassa uani piumasariuartarsimanerani oqarneq sumik tunngaveqarnersoq paasiuminaatsippara. Kingullermi aamma oqarpusi. Tassa kingullermi oqarpugut, aap, akuerineqarsinnaanngillat pissutsit. Aammalu aningaasarsiornikkut killiffipput ima ilungersunartigaa. Assersuutigiinnarlugu aalisarnikkut periarfissat tamakkiisumik atorneqanngillat. Kalaallit aalisartut inunnguusaralugu aalisartuit avaleraasartoorniarnermi itikkaatinneqarput. Inernera takuarput 22.000 tonsit pisarineqanngitsoorput, uffa kalaaliviit qinnuteqaraluartut taakku akuerineqanngitsut 176 millionit missaanni inuiaqatigiinnut naleqarput. Avannaani qaleralinniarniartut akuersissummik pisinnaanngillat, innuttaasut ima ilungersortigipput allaat inuuniarnermikkut killissamik ataaniillutik. Kujataani saarullinniarniartut akuersissummik tunineqarsinnaanngillat. Pissutigalugu inatsisinigooq allaqqammat ukiut siuliani saarullinniarsimanngimmata. Ila pappiaqqat tamakku ajornartorsiutaappata taava aaqqinneqarniarlik inuit uku pineqartut inatsisit iluarsaanneqartussaapput inuit aallaavigalugit. Taamaammat uani oqallinnermi siuttunut ilaavugut taanna isertuunneqarsinnaanngilaq, pissutsit taama ilungersunartigisut allanngortinneqartariaqarput, qinersisoqartariaqarpoq, aamma massakkut kommunit nukillaartinneqarput tamarmik. Kommuninut ingerlatsinermi naalakkersuinikkut misilittagaqannginnerujussuaq pissutigalugu kommunit massakkut sulisorpassuit soraarsinneqartussanngorput. Tassa imaappoq misilittagalinnik sulisoqanngimmat pissutsit taqamoqeriaqattaaginnarlugit ingerlatsisoqarmat. Taanna inuiaat massakkut takuaat taamatut ingerlaannartoqarsinnaanngitsoq, taamaammat qinersisoqarnissaa taanna ilungersuussimaarpoq. Kommunikattussuunneqarnissaa taanna anguniakkanut ilaavoq. Uanga naalakkersuisuni siulittaasunngornangali 1989-imi kommuninut ilanngukkama taamanili kattussuunniarsaripput kommuni. Taamanerujussuarli oqallinneq ingerlajuarsimavoq alloriartoqarnissaanut qunusutut illutik siuariartornaveersimapput. Massakkut kommuni kattussuummat soorunami torrallanneqanngilaq 2009-minngaanniit 13-imut. Ullumikkut innuttaasorpassuaqarpoq naammaginninngitsut kommuni aaqqissuunneqarnera pillugu. Qanoq aaqqinneqartariaqarpa illit taamanili aamma suleqataavutit tassa? 2009-minngaanniit 2013-imut naalakkersuisuusut Inuit Ataqatigiit Demokraatillu kommunit aningaasanik 100 millioner arlalinnik nusussiffigivaat, akiitsut arlallit ingerlaannaq nusuttarlugit. Taava aamma tulliani naalakkersuisunngortut Siumukkut kommunit aningaasanik aamma nutsuiffigaat, taamaalilluni soorunami kommuni nukillaariartorpoq. Uagut nalitsinni Inatsisartuni aalajangerneqarnikuuvoq kommuni kattussuunnerat immikkut 200 millionit tungaanut aningaasaliiffigineqassasoq pitsaasumik nukittuumillu aallartinnissaa anguniarlugu. Tassa takuinnarparput misilittagaqanngitsut siuttunngornerisa kingunerisaat nukiit nakkaaneqartut. Una uterfigeqqilaariarutsigu Namminersorlutik Oqartussat aningaasaataannik atornerluisarneq. Qanoq ililluta tamanna ima taamatut pisoqaqqinnginnissaa angusinnaaneripput, qulakkeersinnaaneripput aamma tamanna apeqqutigeqqinnikuuarput. Tine Parsip tamanna akissuteqarfigissavaa. Partiinut isertitassatik imaluunniit Inatsisartunut isertitassatik kandidaatissatik qanoq piumasaqarfigerusuppaat, suut tunuliaqutaat siuliani qanoq iliuuseqartoqarnikuua, tamakku apererusuppugut nalilersorusunneraat, siuliani immaqa pisimasut aamma Inatsisartunut isissagaanni imaat partiinullu aamma suleqataassagaanni, qanoq inuit qanoq ittut suleqatigerusuppagut, peqquserlunnikut imminut iluanaartinniarlutik pissaanermik atornerluisimasunik ilaqarusuppugut, tatiginassuseq, imaattoq. pingaartinneqarnissaa kaammattuutigerusupparput aamma. Taava suleriaatsit ammasuusut soorlu pisortaqarfinni oqartussani qanoq partiit suleqataaffigijumavaat, qanoq iliuuseqarnikkut, taavalu aamma ima innuttaasut qanoq suleqataatinneqarnissaat, innuttaasut qanoq isillutik iliuusissanik inatsisiliornerni nutaanut qanoq peqataatinneqassappat, partiit tamakku aamma apererusunnarput qanoq suleqataarumanersut. Tine Parsip oqariartuutigisaa taanna partiimita qanoq isumaqarfigivaat taanna apeqqutigerusuppara, kia arlaat akissuteqarfigerusuppaa, siullermik Knud Kristiansen, Atassut. Qujanaq. Tassa Tine Pars isumaqatiginartorujussuuvoq ugguuna. Malittarisassat ersaritsigisariaqarput. Maanna atorpagut, imaluunniit atortinneqarput naalakkersuisuusunut kaajallaasitaq malittarisassallu marluk, siulleq taanna atorfilinnut annerusumik sammisoq. Taamaammat departementit akornanni, pisortaqarfiit akornanni paatsuungasoqarsinnaajunnaarlugu. Taavalu aamma naalakkersuisunngorumaartut kikkuugaluarneq siunissami aamma qularnaatsumik, isumannaatsumillu aamma malittassaqarniassammat ersaritsigisariaqarput. Taavalu aamma malinneqarsinnaasut imatut paasillugit ila ataatsit imaanngitsoq pingasoqiisat. Taava taamaasillutik aamma innuttaasut toqqissimanissaat taassuma tungaani qulakkiissavarput ullumikkut pisoq qaangerlugu. Karl-Kristian Kruse, ilissimi qanoq siunnersuutit ukua qanoq isumaqarfigivisi? Tassa isumaqarpunga taanna politikkikkut sulissagaanni annertuumik pingaaruteqartoq. Siumumi 2013-imi qinersisoqarnialermat Siumup qineqqusaartussai tamarmik piumaffigineqarput pinerluuteqarsimannginnermut uppernarsaammik perissasut. Taannalu naammassineqarsimappat qinigassanngortinneqarsinnaasut aatsaat tigoqqarneqarput. Taanna iluatsissimavoq aamma taanna ingerlaqqissaaq, taamaattorli politikkikkut suliaqarnermi massakkut kukkussutaasut annertuumik inuiaqatigiinni akuerimaneqanngitsut, uagut Siumumi nammineq taanna aaqqitassaqarpoq pisussaaffigalugulu Siumup sassartassaani aamma taanna pisussaaffik tigummineqassasoq malinneqassasorlu inuiaqatigiit inatsit ataani inuunitsinni inatsit atukkagut taakku malillugit ingerlatsineq ingerlanneqassasoq. Taanna Siumup nammineq akisussaaffigaa aaqqissallugulu. Imaappoq pinerluuteqannginnissamut allagartaq taama ittumik ilissi piumasaqartalissaasi. Taanna ingerlareerpoq. 2013-imi piumasaqaat taanna uagut qineqqusaarnialeratta pisussaaffik immersorparput aamma politeeqarfimmi uppernarsaammik peqqaarpugut qilikkatut sulisinnaanerput naqissusereerlugu. Taamaalilluni Inatsisartut qinigaasut inuiaqatigiinnillu toqqarneqartut qularnaatsumik sulinissaminnik appakaannerat takuneqarsinnaaniassammat. Nico Olsen, ilissimi. Tassa isumaqarpunga uanga imaattoq soqutiginnaatilerujussuarmik pisut uku aallaavigalugit aamma inuiaqatigiit immitsinnut taamatut politikkikkut aqutsinermi naalakkersuinermilu nakkutiginerusariaqarnitsinnik imaattoq sapillatsitsisoqartoq. Aamma taakkuinnaanngillat, isumaqarpunga aningaasarsiornitta iluani pingaartumik sanaartornerup aammalu aalisarnerup iluani agguataarisarnerit pingaarutilerujussuarmik aamma nakkutigisariaqarigut. Nico Olsen, qanoq siunnersuutissaqarpisi ilissi? Taama ittoq pisoqaqqinnginnissaa anguniarlugu. Isumaqarpunga tamakku taputartuuttut tamarmik ikinngutigiiaattumik oqaluttoqartarnera kalaalliniippoq. Kisianni aamma avataani atorfilittatsinni ikinngutigiiaattunik oqartoqarneq ajorpoq. Kisianni ila sanaartorneq eqqarsaatigalugu sanaartugassanik mikisunik tigooraasut kikkuuppat, tassa kalaallit suliffeqarfiutaat. Aamma aalisarnermi taamaalluinnarpoq. Taamaattumik assigiinngitsunik pissaanerup qanoq atorneqarnera nunatsinni suliareqqittariaqarparput, uagutsinnut tamatsinnut attuisuummat inunnut nunatsinni aningaasarsiornikkut inorsaruttunut. Isumaqarpunga ullaaq taasara imaattoq politikkikkut reformi taanna taaneqartoq ila suliarisariaqarparput partiit tamattaalluta tatituumik suna tamaat tikillugu politikkikkut suleqatigiinnermi ajornartorsiutit aningaasarsiornikkut aammalu inuit suliffissaaleqinermut, tassami suliffissaaleqinermut qaangiiniarnermi qanoq ilillugit ima aningaasalersorneqarnissaanut ikaarsaariarnissamut taanna avaqqussinnaanngilarput massakkut pissutsit Qinigassanngortumik eqqarsaatigalugu piumasaqassamaarpisi? Uagut aamma taakku tamaasa piumasaqaatigaagut uani qineqqusaarnissami aamma ilinniarfigisimaqagatsigit taakkua. Anda Uldum. Ja, tassa Demokraatinut nalinginnaasuuvoq pinerlussimannginnermut uppernarsaammik takutitseqqaarluni sassartinneqarnissaq. Taanna ileqquujuaannarnikuuvoq Demokraatini. Kisianni soorunami aamma inuit ataasiakkaat naqissusersussallugit sissuertussaavunga, ilaatigut taanna ukiut tallimat kingumut qiviartarput. Kisianni ukiut qulimmi matuma siorna arlaannik inuusulluni kukkussuteqarsimagaanni taanna aamma kalinneqassanersoq, taanna aamma eqqartugassamitut piukkunnartupilussuuvoq. Kisianni soorunami uagut qulakkeerinneqataarusuppugut taamatut pisoqaqqinnginnissaanut. Siunnersuutaasinnaavoq eqqarsaatersuutiginikuusarput assersuutigalugu Naalakkersuisut angalasimatillutik, Naalakkersuisut naggat GL-imut ikkuttassagaat angalanerminni aningaasartuutigisimasatik, sumut angalasimappat, sumut tunngava, aningaasartuutit qassiuppat, tamakkuukkua innuttaasut aningaasaataannik atuinermi tamanut ersiinnartussaagaluartoq, tassami taamaattussaannaagaluarpoq. Innuttaasut aningaasaataat atoraanni taama takuneqarsinnaasussaavoq qanoq atorneqarnersoq. Sara Olsvig. Tassa uani qinigaaffimmi Inuit Ataqatigiinniit siunnersuutigut arlaqarput, tassungarpiaq tunngasut. Assersuutigalugu peqquserlunnerup akiornissaanut isumaqatigiissutip nunatsinni atuutilersinnissaa taanna siunnersuutigigaluarparput. Taavalu aamma siunnersuuteqarluta qujanartumik ataatsimiititaliami naapissutigineqartoq, tassalu pisortat akornanni sulisut arlaat oqariartorsinnaalluni ajortumik takusaqaruni, suliffinni annaassallugu ernumassutiginagu, tassa taanna taasarpaat whistleblower. Taanna siunnersuutiginikuuarput aamma eqqunneqassasoq. Taannalu suli isumaqarpugut eqqunneqartariaqartoq. Taamaalilluta pisortani pisut malinnaaffigineqarnissaat toqqaannartumik periarfissanngorniassammat. Aammalu ajortoqarneranik ilisimasaqartoqarpat taava suliffinni annaassallugu ernumassuteqarani oqariartorsinnaanngussalluni. Kisianni uani oqaatigerusuppara Atassummiit oqaatigineqarmat, ukua malittarisassat sukaterneqartariaqarput. Uani pisoq erseqqivissumik takusinnaavarput uani pisumi malittarisassat unioqqutinneqarput. Inatsisit unioqqutinneqarput. Tunngavigisarput tassaavoq aningaasaqarnermut inatsiserput. Tassanilu posteqanngilaq, uani allassimasoqanngilaq, aningaasat ilaquttat angalanissaannut, nammineq privatimik illumik atuinissamut, pisortat illuutaannik atuinissamut, imaluunniit minibaarinut hotelinullu atuinissamut, uani aningaasat immikkoortitat. Taamaammat taanna immini unioqqutitsineruvoq. Taannalu uagut tunngavigaarput qisuariaateqarnitsinni, takusinnaagatsigu tamanna attanneqarsinnaanngilaq, partiit sunaluunniit pineqarpat, inuk kinaluunniit pineqarpat, kinguneqartinneqartariaqarpoq. Tassaavorlu uani pisoq. Hans Enoksen. Tassa uani ajunnginniutiinnavilluta inissisimanerput ilaatigut aamma eqqarsarnarpoq. 2009-minngaanniit 13-imut Inuit Ataqatigiit naalakkersuisuuneranni aamma inatsisit arlallit naalakkersuisunikkut unioqqutinneqartarput. Amerlanerussuteqarneq tunngavigalugu naalakkersuisut annaatiinnarneqartarput. 2009-minngaanniit 13-imut Siumumi illuatungiliukkatta inatsisit maleqqissaarneqarnissaat suaartaatigiuarnikuuarput ullut tamaasa. Kisianni massakkut pisut takutippaa taamanikkut oqariartuuteqartarnerput eqqortinneqarsinnaanngitsoq. Pissaanermik tigusigamik taava inatsisinik uniuisoqaraluarmat malinnaaginnarput. Uagut partiitsinni piumasaqaatit pinerlussimannginnermut tunngasut partiini allani siulliulluta massakkut naammassereerpagut. Taanna tulluusimaarnarpoq aamma malittarisassiornissamut piumasaqarneq taanna apeqqusinngilluinnaqqissaarparput, kisianni aamma nammineq inuttut aamma. Imaappoq neriorsuisinnaalereerpusi taamatut pisoqaqqittoqarnavianngitsoq ilissi naalakkersuisunngortitsissagaluarussi. Aamma inuttut nammineq malittarisassanik allassimagikkaluartoq pissuserissaarneq taanna ilikkagassarivarput. Taanna isumaqarpunga qinikkat amerlanerit ilinniartariaqaripput, allat ooriutai uagut piginngisagut atorsinnaannginnatsigit. Naliliisartumut uteqqilaariarutta Daniel Thorleifsen, innuttaasut qinikkanut tatiginninnerat qanoruna uterteqqinniarneqassasoq? Tassa una immaqa marloqiusumik akineqarsinnaavoq. Siulleq uani eqqartorneqarpoq kingullertut inuit ataasiakkaat qanoq piumasaqarfigineqassanersut. Kisianni aamma uaniippoq pisortaqarfiit ataasiakkaat Naalakkersuisut ataaniittut qanoq piumasaqarfigineqassasut. Imatut kammalaatersorluni pisortat ikkussuleraanni qanittuararsuuvoq Naalakkersuisullu pisortallu taakkua imminnut suleqatigiillutik. Imatut eqqunngitsuliornerit isiginnaaginnassallugit. Imaappoq nukittorsartariaqarpoq imaalillugu kammalaatersorneq unitsillugu. Pisortap takusimaguniuk arlaat kukkussuteqartoq uparuartussaavaa. Taamaalillugu pinngitsoortillugu. Tassa taanna siulleq. Aappassaatut oqaatigineqassooq taanna isumaqarpunga aamma isigineqartorujussuusoq, kammalaatersornermi qanoq mianernartigisoq inuit tamarmik isigigamikku, taama pisoqaleraangat aamma qisuariaatigineqartarpoq annertoorujussuarmik pissutigalugu pissaaneq atornerlunneqarnissaa tassuuna qanillisorujussuusarmat. Taamaammat isumaqarpunga taanna kulturi eqqumaffigisariaqaraat Naalakkersuisut imatut kammalaatersorlutik ikkussuilinnginnermik. Oqallisitsinerput tamaanga killittariaqalerparput. Paasissutissani amerlanerusunik pissarserusukkuit nittartagarput alakkarsinnaavat, uaniippoq knr.gl. Unnuk manna pulaartutsinnut aamma immikkut ittumik ilisimasalinnut qinikkanullu tamanut qujavugut, minnerunngitsumillu aamma ilissinnut isiginnaartunut. Unnummut qujanaq, unnussiorluarisilu.